Azul merra fell-awen, anṣuf yes-wen sɣur la chaîne Rivmed neɣ RMTV. Aql-aɣ ass-agi gar taddart gar tudrin n tmurt n Leqbayel. Ass-agi ad nehḍer kan ɣef yiwet lḥaǧa, anida, anta taddart ur nesɛi amkan meqqaren n lǧameɛ. Lǧameɛ di tmurt n Leqbayel d amkan anda i tettili tejmaɛt, ttemyagaren lɣaci, ferrun timsal, heddren ɣef leqdic yernan taddart. Deg wasmi d-necfa llan imukan am wigi. Zik dɣa ad d-nini lǧameɛ akkagi, mkul taddart tesɛa-t d amkan, généralement ttas-d di tlemmast n taddart. Mi di lweqt-agi tura, leǧwameɛ uɣalen moderne, acu ma d-nini lǧameɛ, mačči d lǧameɛ n tẓallit, d lǧameɛ anda i ttnejmaɛen. Aql-aɣ ass-agi dagi deg yiwet n taddart, anda d-naf lǧameɛ-agi, atan yettuɛawed, mačči amek yella zik, atan yusa-d di tlemmast n taddart, deg umkan yeɛlayen, ad d-nwali, attan tagi d taddart, d awessar. Dagi kan ɣef lǧameɛ. Leqdic akk i d-yellan di lǧameɛ-agi, yella-d s imezdaɣ-is, ṣṣḥab taddart-agi i t-ixedmen. Ulac d acu i d-yusan si ddewla neɣ s wayen nniḍen, s lemɛawna. Lǧameɛ zik xeddmen-t, yettili d axxam n taddart. Win d-iɛeddan iṭṭef-it lḥal ad yens deg-s. Sɛan timsal ad tent-ferrun anda ad d-ukren lɣaci di lǧameɛ. Sɛan agad ixeddmen timcerḍin neɣ lewziɛat, mkul wa d amek i s-iqqar, xeddmen-tt di lǧameɛ, ayen akk. Daɣen sɛun l'organisation daxel lǧameɛ, anida ma yella sɛun le matériel neɣ ayen tteḥwiǧin, akkagi ama di tmeɣriwin, ama di lǧanazat, alma d ayen akk yellan daxel taddart, daxel lǧameɛ ttaǧǧan. Wagi d lǧameɛ gar taddart n tmurt n Leqbayel. Ad nettwali tura lǧameɛ, wagi ɛawed d ajdid. Acu yernan d ajdid dagi? Nettwali xemmen les tableaux. Nettwali donc, nettwali dagi, ad neṭṭef kan tiwaculin n taddart Uxenduq. Dagi qqaren-as taddart Uxenduq, tigi d tiwaculin d iderma. Adrum n At Ɛli, sɛan Sebbuɛi, Sedqawi, Ḥeǧǧaǧ, adrum n At Ɛmer, sɛan Binali, Mellil, Qesdi, adrum n At Ḥend, sɛan Agenni, Ɣenmi, adrum n At Sliman, adrum n At Muḥ Usɛid, sɛan Ḥamami, Ḥanati, adrum n At Sliman, sɛan Ɣezzaz, Kiruc, Kamari, Buṛḥma, Xaldi, adrum n At Yeḥya, Bumedyin, Buras. Lḥaǧa icebḥen s waṭas, ahat tudrin bɣan akka ad xedment. Nuɣal ɣer umezruy n taddart-agi. Yiwet n taddart ahat yellan aṭas n leqrun. Kan 1825, yiwet n la bataille yellan dagi gar taddart-agi d Turk, anda mmuten azal n 300, akken i d-nnan. Yiwet n la bataille yessengren taddart s lekmal-is. Ad nkemmel la guerre de 54-62, la guerre de FFS 63-65. Ad nuɣal tefsut Imaziɣen le 20 avril. Ad nuɣal à la décennie noire 1990. Ad nuɣal ar tefsut taberkant 2001. Syin ad nkemmel. Nezmer ad nuɣal ɣer deffir. Ma d-nini taddart n tmurt n Leqbayel, taddart-agi, mi yerran akka les dates-agi dagi, d ayen akk iḥuzan taddart-agi. Les mouvements, sɛan les militants, sɛan. C'est un musée à ciel ouvert. D ayen icebḥen s waṭas. Ahat akka wid ad d-ikkren si zdat ad walin. Ad walin si d-kkan d acu umezruy tesɛa taddart-agi. juste une petite vidéo ɣef lǧameɛ, neɣ amkan i d-yettnejmaɛen Leqbayel, tesɛa amkan dagi, Leqbayel organisent, dduklent, d imukan am wagi i d-isdukkulen, d yiwen umezruy, généralement ma d-naf taddart, llant tudrin anda yettili d yiwet n twacult, neɣ ttilint d iderma, ma nuɣal ar waẓar ad naf d yiwen, dagi yeǧǧan tudrin dduklent, organisent, sin ar din mkul taddart tesɛa l'organisation-ines, ma ad dduklent d taddart nniḍen daɣen, sdésignen-d les membres daɣen i ten-iwṣin ɣef wayen i ten-yeɛnan, i ten-icerken. Xas akka, aql-aɣ di lweqt-agi anida ddunit teḥseb ciṭuḥ la modernité, lameɛna atan ad nettwali lǧameɛ yezga yeqqim. Wagi kan d amedya, lǧameɛ. Llan wigi i s-yeqqaren. Amek i d-tenna taddart-agi, twala, truḥ d tiwaculin, les noms de famille, d iderma. Iderma llan kra yeqqaren diɣen taxaruft, taxaruft, ça veut dire c'est des familles ruḥent deg yiwet txaruft, truḥ d iderma.